Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du, li hadratil kurama'il uzama, wa zu'ama'il ulama, masyayikhina syurafa, wa nakhussuhum bi dzikri ikraman wa ta'zima, ajunan sè molja Kiai Haji Mahrus bin Kiai Haji Abdul Malik Baidawi, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik Tarsawi, ajunan sè molja Kiai Haji Bukhari, ajunan sè molja Kiai Haji Sahur Sidik, ajunan sè molja Kiai Haji Imam Makhsus, ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah Khan, dâ' sadhâjâèpon abdhina sam'an wa ta'atan, para hadirin wal hadirat, ta' katèngghâlân aparatur pamarènta, baik dari pihak angkatan yang bersenjata, khususèpon sè ampon hadir neng tempat mangkèn, saat mangkèn ka'dinto, sè abdhina amolja'aghi Raisul Qaryah, Raisul Qaryatain, Kepala Desa Talaga sareng Kepala Desa Tebbana, sè abdhina jhughân amolja'aghi hadirin wal hadirat sè ampon hadir neng tempat ka'dinto, rahimakumullah. Sebelum segalanya tercurah dan terungkap, esensi muradi yang bersemayam di dalam sanubari, haturkan sembah sungkem ka hadrat Ilahi Rabbi, sebagai realisasi daripada sana'an wa tasyakkuran wa tahammudan li hadrati Maulana Izzatil Karim, atas segala limpahan karunia rahmat nikmat hidayah sè ampon èlimpa'aghi dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sehingga neng kesempatan arè mangkèn ka'dinto, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa aghi-lèngghi, bisa along-polong dalam rangka acara silaturahmi dan musyawarah keagamaan sè èlaksana'aghi neng è ka'dinto tempat Ma'had Mambaul Ulum Tebbana, Kecamatan Banyuates, Kabupaten Sampang. Semoga pertemuan kita kali ini dijadikan pertemuan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin hadirat, utamanya para masyayikh rahimakumullah, izinkanlah kami untuk membacakan susunan mata acara yang akan dilaksanakan pada kesempatan pagi hari ini. Pertama adalah iftitah bis-sab'il masani atau suratil Fatihah, yang mana hal ini mohon dibuka langsung oleh Yang Mulia Hadratus Syekh Kiai Haji Mahrus bin Kiai Haji Abdul Malik Baidawi, pengasuh Pondok Pesantren Al Ihsan Jerengowan Sampang. Sedangkan acara yang kedua adalah musyawarah A, pengarahan oleh pimpinan musyawarah, yang mana hal ini akan disampaikan dan dipimpin langsung oleh Kiai Haji Syahuri Sidik, Rais Am Pondok Pesantren Al Ihsan Jerengowan. B, dialog keagamaan, ka'dinto moderatorèpon Kiai Haji Bustomi, S.Pd., M.Pd.I., M.M., selaku Sekretaris MWC NU Kecamatan Banyuates. Sedangkan acara yang ketiga adalah pembacaan doa, di mana hal ini mohon dipimpin langsung oleh Yang Mulia Hadratus Syekh Kiai Haji Mahrus bin Kiai Haji Abdul Malik Baidawi. Terakhir adalah penutup. Demikianlah susunan mata acara yang akan dilaksanakan pada kesempatan kali ini. Maka untuk menyingkat waktu, kami mulai dari acara yang pertama adalah pembukaan bis-sab'il masani atau suratil Fatihah, yang mana hal ini mohon kesediaannya untuk memimpin kepada Yang Mulia Hadratus Syekh Kiai Haji Mahrus bin Kiai Haji Abdul Malik Baidawi, selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Ihsan Jrângowan Omben Sampang. Kepada beliau waktu dan mic kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Syafi'ina wa Maulana wa Qurrati A'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dengan terbacanya suratul Fatihah tadi, berarti acara telah dibuka secara resmi. Memasuki tangga acara yang kedua adalah musyawarah. A. Pengarahan oleh pimpinan musyawarah, yang mana hal ini akan disampaikan dan dibacakan oleh Yang Mulia Al Ustadz Haji Sahuri Sidik, dan dilanjutkan ke bagian B adalah dialog keagamaan. Sè moderatorèpon nyo'on èpimpin dâ' sè molja Kiai Haji Bustomi, M.Pd., M.M., selaku Sekretaris MWC NU Kecamatan Banyuatis. Kepada beliau berdua kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala man qad ursila rahmatan lil alamin, basyira wa nadhira, wa da'iyan ilal haq, wa sirajan munira, wa ala alihi wa sahbihi alladzina tahharahumullahu tathira. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ulama'anal kiram, warathatil anbiya, wa nakhussu bi dzikri ajunan sè molja, ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Mahrus Abdul Malik, wa Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani, wa Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Malik, Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Imam Makhsus, wa Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Bukhari Maksum sebagai Ketua Majelis Ulama Kabupaten Sampang, Al-Mukarram ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Nurul Iman, wa jami'il ulama'il hadirin fi hadzal majlisil mubarak, taghammadana wa iyyahum bi rahmatih fid darain, amin. Bapak Paran Negara, baik dari kepolisian maupun dari angkatan bersenjata yang kami hormati, Kepala Desa Tebbana dan Telaga sè bhâdhân kaulâ hormati, para musyawirin sè hadir neng kesempatan mangkèn. Alhamdulillah, puji sokkor dâ' ajunanèpon Ghustè sè nonton bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' jhâlân sè loros, nojjhu dâ' karidhoèpon sè èpèlè pimpinanèpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' petunjuk kecuali petunjuk Allah. Tadâ' dhalalah kecuali Allah sè marèngè sèfat dhalalah. Sè ka'dimma neng kasempadhân mangkèn digelar sebuah musyawarah keagamaan sè hadirin sareng para guru, para masyayikh sè bhâkal dhâddhi narasumber è dhâlem papangghiyân neng sa'at mangkèn. Jhughân sempat rabu Ketua Majelis Ulama Kabupaten Sampang sè molja Kiai Haji Bukhari Maksum. Parlo èkaghâli jhâlânna musyawarah neng sa'at mangkèn. Sè partama, dhân kaulâ sebagai pimpinan musyawarah ngatorraghi dâ' para ajunan sadhâjâ, para musyawirin khusussa, bahwa musyawarah ka'dinto mangkèn mencari kebenaran yang mengacu kepada Al-Quran dan Al-Hadis, tidak mencari kemenangan. Dhâri ka'dinto, musyawarah neng sa'at mangkèn dikemas secantik mungkin, tantona dhâggi' tatipèpon bhâkal èdhâbuwâghi bân dijelaskan sareng Bapak Moderator, Kiai Bustomi. Sebelum bermusyawarah ka'dinto berangkat, dhân kaulâ sebagai pimpinan musyawarah, kaangghuy lebbi mengarah dan tidak semu hasèlèpon musyawarah, perlu diketahui dâ' para musyawirin bahwa agama sè bâdâ neng alam ka'dinto ta' bhendher kabbhi, èngghi ka'dinto sè bhendher namong Islam. Jhughân perlu diketahui bahwa Islam itu sendiri ta' bhendher kabbhi. Ka'dinto adhâsarraghi hadis Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi neng è bunto'an hadis, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah." Bahwa agama Islam dhibi' ka'dinto bhâkal terpecah belah menjadi 73. Sahabat mator, "Dhâri sè 73 ka'dinto bâ' bâdâ sè bhendher, Ghustè, bâ' bâdâ sè salamet?" Kanjeng Nabi ajâwâb, hadis ka'dinto sangat terkenal, èngghi ka'dinto Ahli Sunnah wal Jamaah. Ka'dinto sè dhâddhi patokan kita bersama è dhâlem musyawarah ka'dinto, bahwa dhâggi' yang mencapai kebenaran adalah yang berujung dan bermuara kepada Ahli Sunnah wal Jamaah. Ka'dinto parlo èkaghâli para seppo, tan-tarètan sè bhurma. Adapun teknis è dhâlem musyawarah ka'dinto, dhâggi' Bapak moderator tanto menjelaskan kadhi ponapa jhâlânna musyawarah neng sè bhâkal èlaksana'aghi mangkèn. Namong para seppo, molaè mangkèn, sebelum acara ka'dinto berakhir, dhân kaulâ sebagai pimpinan musyawarah, tantona dhâri para masyayikh dhâggi' bhâkal makalowar pan-bârâmpan dhâdhâbuwân kaangghuy aparèng tabyin sekaligus tausiah, vonis atabâ kesimpulan dhâri mangkèn, ka'dinto dhân kaulâ arassa ta' cokop manabi coma lèbât lisan atau lèbât musyawarah, ka'dinto parlo dhâggi' èbukuwâghi secara formal. Dhâddhi molaè dhâri ponapa bâdâna masukan, ka'dinto tantona dhâddhi pertimbangan sebelum dhâggi' memutuskan bâdâna arapat mangkèn. Dhâddhi dâ' saudara panitia, dhân kaulâ nyo'on molaè mangkèn kaangghuy siap buku, dhâggi' kaangghuy èlabâdhin areng-sareng sareng para masyayikh, kadhi ponapa hasil daripada kesimpulan musyawarah neng sa'at mangkèn. Saka'dinto saos pembukaan dhâri bhâdhân kaulâ sebagai pimpinan musyawarah neng sa'at mangkèn. Adapun teknis salanjutèpon ka'dinto bhâkal èpimpin sareng saudara moderator Al-Mukarram Kiai Haji Bustomi. Kepada beliau kami persilahkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Ashabal fadilah, para ulama yang sangat kami hormati, wabil khusus Hadratus Syekh Datul Mukarram Kiai Haji Mahrus Abdul Malik. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Al Ihsan Jrengwan, sekaligus pengurus PCNU Sampang. Yang terhormat Kiai Haji Bukhari Maksum, Ketua MUI Sampang. Yang terhormat Kiai Haji Syahuri Sidik. Yang terhormat Kiai Haji Abdullah Khon yang dari Bangkalan, yang terhormat Kiai Haji Imam Mahsus, yang terhormat Sohibul Bait, yaitu Kiai Haji Nurul Iman. Tak lupa pula yang kami hormati Ketua dan Pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Banyuates, Ketua dan Pengurus atau yang mewakili dari Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Banyuates, juga yang terhormat Bapak Kapolsek Sampang beserta seluruh jajaran Polri, Polres, ya, Bapak Kapolres atau yang mewakili dari Sampang atau yang mewakili beserta rombongan, demikian juga kepada seluruh jajaran Muspika Banyuates yang kami hormati. Tak lupa pula kepada seluruh hadirin yang tak bisa kami sebutkan satu persatu yang berkenan hadir pada silaturahmi dan musyawarah keagamaan pada pagi hari ini, yang seluruhnya kami hormati, kami cintai, dan kami banggakan. Mengawali pertemuan kita pada pagi hari ini, tidaklah berlebihan kiranya manakala kita tetap menyampaikan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kita telah ditakdirkan pada pagi hari ini untuk mengadakan acara silaturahmi dan musyawarah keagamaan. Langsung saja, saya sebagai penata di dalam, apa fungsinya sebagai moderator, akan ditawarkan dulu adanya tata tertib yang harus kita sepakati bersama. Sebab kalau tidak disepakati, nanti forum ini akan melantur ke mana-mana. Dan kita tetap mengawali dengan rasa kesejukan, akan saya bacakan dan akan saya usulkan kepada forum. Pertama, forum ini bernama Forum Acara Silaturahmi dan Musyawarah Keagamaan. Setuju, Bapak? Yang kedua, tujuan mengadakan klarifikasi lewat dialog untuk mencari solusi terbaik secara Islami dalam memahami perbedaan pendapat tentang keagamaan. Disetujui? Yang ketiga, pembahasan dilakukan secara bertahap setiap termin. Satu termin terdiri dari tiga orang penanya atau pemberi tanggapan. Cukup tiga saja per termin. Nanti dilanjutkan termin berikutnya. Disetujui? Terima kasih. Yang keempat, klarifikasi disampaikan secara utuh, barulah ditanggapi. Artinya tidak sepotong-sepotong, agar tidak emosi. Setuju, Bapak Ibu? Setuju. Yang kelima, suasana musyawarah atau dialog dikemas dalam bingkai A, silaturahmi penuh rasa kekeluargaan, persaudaraan, serta akhlakul karimah. B, bukan bentuk debat yang mengutamakan kepandaian berbicara, tapi tetap mengacu kepada pedoman kebenaran berdasarkan Al-Quran dan hadis. C, tidak ada pelecehan dalam bentuk apa pun, tapi dikondisikan saling menghargai dan menghormati. Setuju? Terakhir, nomor enam, kesimpulan berupa hasil klarifikasi, kesepakatan, serta tausiah disampaikan oleh pimpinan musyawarah. Setuju, Bapak? Setuju. Baiklah, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, musyawarah serta dialog keagamaan ini kami mulai. Yang pertama, kami memberi kesempatan kepada dua saudara kita, yaitu Bapak Hariri, kemudian yang kedua Bapak Alimuddin. Dua ya, Pak, ya. Ini yang perlu klarifikasi, dua ataukah tiga, Pak? Dua. Dipersilakan kepada Bapak Hariri untuk menyampaikan secara utuh apa sebetulnya yang perlu disampaikan di dalam forum ini. Dipersilakan. Sebagai pimpinan musyawarah, untuk lebih difahami dan lebih menyentuh kepada para musyawirin dan hadirin, mohon dengan bahasa Madura. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para rabu sè bâdâ neng è forum ka'dinto, bhâdhân kaulâ bânnya' ta' onèng ka asma-asmaèpon. Namong dhân kaulâ rasa hormat sareng takdim èatorraghina dâ' para sadhâjâ sè hadir neng ka'dinto tanpa terkecuali. Moghâ-moghâ pertemuan ka'dinto mangghi solusi terbaik, jalan terbaik, tidak merugikan kedua belah pihak. Dhâddhi ta' marogi Mambaul Ulum, jhughân ta' marogi dâ' Yayasan Lembaga Kerohanian Islam Indonesia Pondok Baiturrahmah, Jalan Nomor 61, Malang. Bhâdhân kaulâ sebagai Dewan Pengurus Daerah Kabupaten Sampang sè èbentuk sareng ketua yayasan dâri Malang. Dhâddhi, dhân kaulâ dâteng ka Dhisa Marombu, khusus dâ' madrasah otabâ pesantren Mambaul Ulum, bhâdhân kaulâ bânnè kèng nyamporè urusanna orèng. Karna dhân kaulâ andi' kawâjibhân mengurusi jemaah Baiturrahmah sè bâdâ neng è Sampang bân sa-Madhurâ. Dhâddhi ngorosè Baiturrahmah, bânnè ngorosè orèng laèn. Ngorosè jamaah-jamaah sè bâdâ è Sampang, sè andi' masalah sareng pasèra saos, dhân kaulâ andi' kawâjibhân mengurusi. Bânnè dhân kaulâ kèng wa-matowa nyamporè urusan orèng, bânnè. Dhâddhi manabi masalah kènto dibiarkan, ta' seppoèn, ta' bu-ambu, dhâddhi fitnah, dhâddhi isu, akhèrra dhâddhi pertengkaran yang tidak kita inginkan. Mohon agak ringkas, Bapak. Kenapa? Oh, mohon agak ringkas kalimatnya. Iya. Ya. Mangkana pokok masalah kènto 6 tahun, 6 bulan atau 6 atau 7 bulan yang lalu. Ketika Alimuddin datang ke rumah, dâteng ka compo', ngabâlâ jâ' Limuddin èpeccat sareng ghuruèpon. Jâwâb ghulâ, "Biyasa nèka, Din. Jhâ' rèng sampèyan ta' rowa andi' sakola'an. Dhâddhi biyasa. Ta' èkasennengngè saos, èpeccat kan kongang." Jâwâbhân ghulâ. Dhâddhi kodhu panarèma panjhennengngan kènto kalabân sabbhâr, ikhlas karna Allah. Namong pas mator polè Limuddin kènto, "Dhân ghulâ ta' sala." Ro-moro èpeccat. Namong dhân ghulâ ajâwâb, "Sala ta' sala, mon Allah bhâkal ngojhi dâ' sampèyan, bisa terjadi." Lambâ' Nabbhi Yusuf ta' sala èokom. Jhughân Nabbhi Yunus ta' sala èokom. Jâ' bhânten ghulâ. Dhâddhi sampèyan kodhu panarèma. Duh, masa' sabâb nèka dhâggi' bhâkal dhâddhi pembicaraan antara sè senneng ka ghulâ bhâreng sè bâji' ka ghulâ. Oh, sapanèka. Èngghi. Dhâddhi ca'èpon dhân ghulâ, sampèyan apasa bâdhin 40 arè. Kaangghuy sampèyan bisa mampu menerima cercaan, cacian, dan lain sebagainya. Dhâddhi apasa? Sampon ka'dinto bâdâ polè jama'atan ghulâ nyamana Bahruddin. La' bulân nèka kanto alapor polè ka dhân ghulâ. Ghulâ ta' pernah bâdâ compo'. Anapa, Din? Patenna kènto talebbusân. Oh, sè ra-karo kèng patenna sampèyan tèghâ ta' pernah. Kèng bâdâ sè loka, ghi. Èkaloka mon bâdâ patenna nèka. Sè bhânten ghulâ. Ghi bhânten, coma jhâ' peggel. Peggel nèka tugassâ sampèyan kaangghuy merrangè napsona. Nèka tugassâ sampèyan. Mon tadâ' masalah bâdâ nèka, napa sè èojiyâghina? Sè bhânten ghulâ. Ampon. Akhèrra pas è tangghâl Molod, bulân Molod, tangghâl 17 mon ta' sala. Limuddin kènto nelpon dâ' dhân ghulâ. Mon ta' sala pokol 4. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ponapa, Din?" "Adhu, ghulâ saporana ta' bisa alaksana'aghi pessenna panjhennengngan. Ghulâ ta' kowat sabbhâr, sehingga dhân ghulâ talocor neggor ustad-ustad." Ca'èpon dhân ghulâ, "Dhu, sampèyan mè' ta' lakonè ka bhâi, Din. Adâ' lakon polè, ghi." Ca'èpon ghulâ. Pas ngoca' polè totop, "Pon, ka. Anu, apa, adhu lagghu' bhâi." Pon ghulâ. Sampè' akhèrra è tangghâl 4 bulân Maret, kènto bâdâ pangusiran. Polana ca'èpon, bhâr-kabhârèpon èangghep sessat, èangghep kafir, orèng marombu ta' senneng ka Limuddin sadhâjâ. Mangka dhâri ka'dinto, dhân ghulâ nyo'ona dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Ajaran ataupun bâdâna pondhuk Baiturrahmah kènto, ponapa sè èkasessat, ponapa sè èkakafir, dhân ghulâ nyo'ona pendapat dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Ompamana dhâggi' bâdâ sè ongghu-ongghu sessat, kadhi ponapa solusina? Ompamana bhunten, kadhi ponapa solusina? Torè dimusyawarahkan, jangan sampai ada merugikan dua belah pihak. Bukan cari menang saya. Sakènto, namong saka'dinto pamator dhân ghulâ, samangkèn dhân ghulâ abahasa bâdâna pondhuk Baiturrahmah serta ajarannya. Bâdâna Pondhuk Baiturrahman nèka empon bâdâ neng Indonesia korang lebbi 100 taon lebbi. Pertama, Baiturrahman ka'dinto pertama kali nginjak Indonesia, ka'dinto bâdâ neng Aceh. Sè èpimpin sareng Sodikon Ibnu Marhan. Terros penerus selanjutnya ka'dinto ngallè dâ' Pati, Jawa Tengah. Juwono. Neng daerah Kajen sè èpimpin sareng Kè Murtado. Sampon ka'dinto pinda Baiturrahman ka'dinto ngallè ka, napa? Bangli, Pasuruan Selatan. Bangil. Taon 20 pindah ke Jalan Ciliwung nomor 61, Malang. Èpimpin oleh Muhammad Soleh. Dhâddhi bânnè anyar pondhuk nèka. Lè, saamponna sèdhâ Kè Muhammad Soleh èghântè sareng Syekh Abdul Hayyi molaè taon 48. Lah, dâri taon 48 ka'dinto, Syekh Abdul Hayyi aghâbây èdhi kalowar è taon 51. Terus berjalan sampai sekarang. Dan izin tadi, izin ghellâ' èperbarui taon 84. Nah, taon 88, Kè Abdul Hayyi sèdhâ. Èghântè nyamana Muhammad Solehudi sampè' samangkèn. Solehudi. Sampon ka'dinto, ghân ka'dinto carètana Baiturrahmah bâdâna neng pondhuk Baiturrahmah bânnè anyar. Jawa Timur saos, insyaallah lebbi 80 taon. Baiturrahmah ka'dinto saongghuna tarekat. Di antara salah satu 44 tarekat yang ada di Indonesia. Dhâddhi, Baiturrahmah ka'dinto aslina sè èpelajari tarekat. Nama tarekatnya Naqsabandi Uluwiyah. Naqsabandi? Uluwiyah. Ulu? Uluwiyah. Wiyah, wiyah. Uluwiyah. Iya. Yang bersumber Uluwiyah. Wow. Uluwiyah. Empon, la Uluwiyah, jhâ' obâ. Uluwiyah, Uluwiyah. Èngghi. Jhâ' sorobi, jhâ' sorobi. Uluwiyah. Oke. Kalabân metode halwat. Sè èlaksana'aghi ka'dinto halwat. Jadi, salah satunya tarekat yang ada di Indonesia, 44, yang mengerjakan halwat hanya di Uluwiyah. Harus halwat. Kalau tidak halwat, tidak bisa masuk ke Baiturrahmah. Apa yang diajarkan? Pertama, belajar wudu. Kedua, belajar sholat. Ketiga, belajar tafakkur, mengingat Allah. Dikerjakan sehari-hari di dalam Baiturrahmah. Apabila sudah masuk Baiturrahmah, malem ka'dinto ta' ollè tèdung, ngakan èkorangè, ngènom èkorangè, bu-dhâbuwân ta' ollè sama sekali. Ka'dinto agar lebih jelas, kalau di sana, manabi ka'dissa' diajarkan wudhu dengan sholat, ka'dinto supaya lebih kita bisa mengarah ke persoalanipun. Bentuk wudhu dan sholatnya itu apa perbedaan dengan wudhu yang kita kerjakan sehari-hari? Atau bhâbhâjâng sè biyasa èlakonin sareng kita, ka'dinto. Ka'dinto. Tako' bâdâ perbedaan, ka'dinto. Supaya lebih jelas, wudhunya seperti napa, sholatnya seperti napa, dan khalwatèpon jhughân kadhi ponapa. Gitu. Saè. Mohon tenang, mohon tenang. Suara bâjâ-bâjâ jelas. Wudhu sareng bhâjâng, sareng sadhâjâ sè èlampaè panjhennengngan sareng dhân kaulâ, ka'dinto padâ. Namong, Baiturrahmah menerapkan antara syariat dengan hakikatnya. Conto, sembahyang, abhâjâng. Bhâjâng ka'dinto ta' cokop aruku' sujud sareng maca. Dhâddhi, bhâdhân ka'dinto andi' tugas sadhâjâ. Abâ' andi' tugas, akal andi' tugas, atè andi' tugas, sirri andi' tugas. Dikerjakan sama, bersamaan waktu kita sholat. Artèpon praktek sholatnya sami. Sami. Artèpon biyasa ngangghuy rukun sè 17. Biyasa. Namong dikombinasikan antara syariat dengan hakikat. Sama, terus, terus. Itu sè ka'dinto. Dhâddhi, misalnya, sè tadâ' neng biyasa neng lowar. Misalnya, è bâkto dhân kaulâ maca Fatihah. Tugassa akal ka'dinto maca Bismillahirrahmanirrahim sampè' marè. Atè ka'dinto mator jhughân alako. Ya Allah, ya Rasulullah, Fatihah panjhennengngan, panjhennengngan tarèma, sapora'aghi sala lopot dhân kaulâ. Nèka tugas atè. Tugas sirri menyèttong ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga mencapai tarku ma siwallah, meninggalkan dunia. Kita sèttong conto. Jadi, umpamana maso' Baiturrahman nèka, pasèra saos kodhu ajhâr bhâjâng. Sè èkalako sehari-hari. Malem mandi sebanyak-banyaknya. Dengan tekun kita itu melatih sabar diri, menunggu antrian mandi. Jadi, dilatih diri itu ndak mengeluh, pasrah menunggu selesainya orang lain. Ini latihannya. Kedua, tidak pernah memperhatikan pekerjaan orang lain di luar maupun dalam. Seandainya ada, apa, murid yang nyolongsat, sè nyolongsat misalnya sampè' kang-dungkang, ta' ollè ro-ngaro. Khusus napa? Ngajhâri abâ' dhibi', ngajhâri napa? Nyarè solusi abâ' dhibi', ta' nyarè orèng laèn. Jadi, tidak pernah menjaga kesalahan orang, ke apanya orang kan gitu. Jadi, kita ini, kita kalau sudah biasa menjaga kesalahan orang lain, tentunya lalai untuk menjaga diri kita sendiri. Nah, jadi tidak merugikan orang lain, tak mencaci orang lain. Karena apa? Hasil ibadah kita ini dibawa masing-masing. Bukan Ibadahnya sampean kasihkan saya, ibadah saya dikasihkan sampean, kan tidak. Terima kasih, Bapak Hariri. Saya kira ka'dinto pemaparan-pemaparan latar belakang dari bâdâna ponapa ajaran atau keyakinan yang terindikasi di menyimpang, ka'dinto ampon cokop rassana. Coma kaangghuy musyawarah ka'dinto mengarah kepada titik persoalan. Ka'dinto dâ' Bapak moderator, dan kaulâ nyo'on sopajâ info sè maso' dâ' ka NU, jhughân dâ' MUI, supaya mohon dibacakan untuk diklarifikasi. Ponapa èngghi, ponapa bhunten. Info sè maso' ka'dinto, sopajâ ka'dinto ta' terlalu lanjhâng, ka'dinto bâktona 11.30, nampa bhâjâng kabbhi marèn. Ka'dinto nyo'on dâ' ka saudara moderator supaya dibacakan, ka'dinto sè èanggep terindikasi menyimpang dari Islam yang sebenarnya. Oke, ngatorè. Para rabu sadhâjâ, kong-langkong dâ' tarètan sè kaduwâ', ta' langkong manabi ka'dinto ma'lè langsung saos dâ' fokus pembicaraan. Bhâdhân kaulâ nyo'on jawaban ka'dinto saè dâri Bapak Hariri otabâ dâri Bapak Halimuddin padâ bisaos, langsung panjhennengngan klarifikasi berdasarkan laporan yang masuk ke majelis kami, baik di NU, MWCNU, MUI, otabâ Muspika. Pertama, bâ' lerressa golonganna panjhennengngan ka'dinto adhâbu bahwa Al-Qur'an ka'dinto najis, polana bâdâ kemungkinan ètolès kalabân tinta otabâ pulpen sè najis. Bhender ponapa bhunten? Ngèrèng, ghân sèttong, bâ' lerressa. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, nyo'on jawaban ghi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâna partanyaan panèka, saponapa partanyaan? Anèka dhân kaulâ nyo'on bâca sadhâjâ. Èngghi, mangkèn ghântung saos, ghântung saos. Fokus satu per satu. Kita ikut aturan. Èngghi, santai saos, santai saos. Ta' langkong sabellunna saporana sadhâjâna, kong-langkong ka para ulama, ghi. Kalerressan ka'dinto bâdâ kompolan sè èrabuin sareng para ulama, sompamana dhân kaulâ ka'dinto sala, èngghi para hadirin, kong-langkong para ulama, aghâdhuwin kawâjibhân untuk maloros dhân kaulâ. Menurut pribadi bhâdhân kaulâ, sanèka aslina. Mon saèstona nèka pribadi dhân kaulâ, saèsto, kalerressan bânnya' partanyaan di hari-hari, ternyata orèng sè atanya panèka untuk nyarè kasala'an dhân kaulâ. Saèngghâna dhân kaulâ panèka taloccor untuk ajâwâb sè bâdâ pangaonèngan è dâlem atè dhân kaulâ. Saèstona sanèka, menurut parjhâlânan dhân kaulâ saamponna èbimbing karohaniyan Islam neng Pondok Baiturrahmah Malang, dhân kaulâ aghâdhuwin pamangghiyân bahwa Al-Qur'an panèka duwâ'. Pertama, Qur'an sè tersurat, pertama, Qur'an sè tersirat, sè nomer duwâ', Qur'an sè tersurat. Dhân kaulâ sekaligus manabi sè tersurat, anèka bisa kotor dan segala bidang. Sè tersurat sampon tertulis. Manabi yang tersirat, karena itu sudah isi Al-Qur'an yang hakikiyah sesuai dengan fi Lauhil Mahfudhoh, panèka insyaallah lerres malolo. Sanèka aslina. Cokop. Nomer duwâ', bâ' lerressa golonganna panjhennengngan adhâbu, Asmaul Husna ka'dinto bâdhi'na manossa. Karna ka'dinto asmana Allah bisa èsebbhut kalabân asma ponapa'a bisaos. Padahal Al-Qur'an, Asmaul Husna ka'dinto neng Al-Qur'an sadhâjâna. Kadhi ponapa jawaban panjhennengngan? Èngghi, klarifikasi saos, Pak. Langsung, langsung saos, langsung. Bâ' lerressa panjhennengngan adhâbu bahwa Asmaul Husna ka'dinto ghâbâyna orèng. Ngèrèng, ngèrèng. Langsung saos. Iya atau tidak? Sapanèka, ghi, masalah jhâ' sampè' èbâdâ'aghi golongan dân ghulâ. Nèka pribadi masing-masing. Dhâddhi, sè adhâbu saka'dinto kabhendherrân rèng sorang, ghito. Ustadz Alimuddin. Ah, dhâddhi, jhâ' pas, langsung saos, Ustadz Alimuddin, èngghi. Langsung Ustadz Alimuddin saos. Golongan panjhennengngan nèka ta' pas sadhâjâ. Èngghi, èngghi, ngèrèng malè, Panggi. Pimpinan, pimpinan, ausul, dhimèn, pimpinan. Boleh, boleh. Anu, pimpinan, ausul dhimèn. Ngèrèng, dâ' Ustadz Alimuddin, bâ' lerressa. Bâdâ orèng adhâbu jhâ' panjhennengngan ka'dinto aparèng dhâdhâbuwân jhâ' Asmaul Husna ka'dinto coma ghâbâyna orèng, karna kènto asmana Allah Ta'ala kènto bisa ènyamaè ponapa'a bisaos. Ngèrèng. Èngghi, mator sakalangkong. Ah, saèstona pribadi untuk bhâdhân kaulâ. Asmaul Husna sè ampon tercantum dalam Al-Qur'an, menurut kitab Ad-Dasukiyah, manabi ta' kalèro, ka'dinto èmostaq dâri para nabbhi, alias sè aparèng nama ka'dinto nabbhi. Anapa? Polana nabbhi panèka orèng sè èkaparjhânjhiyân Pangèran untuk membawa Islam ke atas dhunnya ka'dinto. Dhâddhi, sè anyamaè ka'dinto nabbhi, bân sè hak anyamaè ka'dinto nabbhi. Andai kata, nah, sanèka aslina. Andai kata bâdâ polè, kèng jhâ' sè mongghu bâdâ polè, laènna Nabbhi Muhammad panèka nyombhung nabbhi dhi-budhi, dân ghulâ kongang jhughân anyamaè. Bân kalerressan Pondok Baiturrahmah Malang, dân ghulâ pribadi, dân ghulâ dhibi', dân ghulâ hak lillah, saamponna noro' bimbingan Qur'an Islam, mangkèn dân ghulâ ta' nyembhâ asma, bâli' langsung nyembhâ dzat. Ah, sè dhâddhi fitna neng ka'dinto, menurut informasi sè dâpa' ka bhâdhân kaulâ, ta' langkong manabi kasar dhimèn, ghi. Kala-kala bahasa ghulâ nèka. Terus. Ta' langkong. Nah. Èngghi, èngghi. Ah, menurut informasi sè dâpa' bhâdhân kaulâ, sè dhâddhi Limuddin panèka kafir, Limuddin panèka murtad, Limuddin panèka sessat, èkoca' polana Limuddin panèka saakan-akan ngoca' katemmon sareng Pangèran. Lah, nèka permasalahan pertama. Saèstona, è lem kètab nèka ampon bâdâ neng Kifayatul Awam, neng, mon ta' kalèro Kifayatul Awam nèka kètab tauhid sè bâbâna Dasuki. Ah, sanèka. Manabi bhâdhân kaulâ panèka hijab èbukka', anèka bi' Allah Ta'ala kan èpanèngalè langsung. Carana pagghun bila kaifin wa inhisorin. Sè katemmon bânnè limona, rohanina limona. Sanèka. Sabâb Kanjeng Nabi panèka adhâbu, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, kun ma'a man ma'allah." Sanèka lho. Dhâddhi bânnè limona, rohanina limon. Dâri ka'dinto polè bâdâ masalah, pas èkoca' naraka ini itu mon matè. La orèng panèka mon aslina rohanina panèka molaè odi' ta' abâli ka Allah, insyaallah manabi matè, insyaallah sessat. Nah, pas Allah Ta'ala adhâbu polè, nah, mon ta' kalèro, "Mon abâ' kabbhi jhâ' akarep terro tapangghi bân sèngko', bâ'na jiyâ harus alako soleh alias alako bhâghus, bân è bâkto nyembhâ ka Allah, sampèyan kabbhi panèka ta' ollè musyrik." Kan sanèka. La, yang dipelajari dân ghulâ, ponapa sè èangghep bhâghus mongghu Allah? Panèka lho, anèka neng Baiturrahmah. Ponapa sè èangghep bhâghus mongghu Allah? Bân polè, ponapa sè ta' musyrik è dâlem ibâdâ ka Allah? Dân ghulâ nganjurraghi abahas kabâdâ'ân la ilaha illallah, èngghi ka'dinto sè bisa ta' musyrik è bâkto abhâjâng panèka kodhu nadâ'aghi sakabbhiyânna. Naraka kodhu tadâ', sowarghâ kodhu tadâ', ba'as kodhu tadâ', kiyamat kodhu tadâ', sè bâdâ pasèra? Allah. Sanèka lho. Anèka pribadi untuk dân ghulâ. Sè bâdâ coma Allah. Bânnè ghulâ nadâ'aghi kiyamat. Kèng è bâktona nyembhâ ka Allah, abhâjâng ka Allah, amonajat ka Allah, saghâlâ bidhâng panèka harus musnah, tarbu masiwallah. Mon ghi' bâdâ laènna Allah panèka tèmbol alias tako' ka naraka, terro ka sowarghâ, terro ka jhârân, ghulâ ngoca'aghi sacara terros terrang, panèka ghi' musyrik, kèng musyrik sè samar. Panèka lho, cokop dâri dân ghulâ. Sèttong aghi' ka'dinto ghi, kaangghuy menjelaskan, karena Ki Pur ka'dinto menyebutkan sebagian permasalahan sè nomer tello'. Ghi ka'dinto bâdâ dhâdhâbuwân bahwa panjhennengngan, Ustad, ka'dinto, menyatakan, "Kami belajar akidah di Mambaul Ulum dari kelas pertama sampai lulus, tidak ada akidah yang benar. Baru setelah belajar di Malang, baru kenal atau tahu pada Tuhan. Sedangkan akidah yang diajarkan adalah Aqidatul Awam, kitabnya, kemudian Iqdud Duror, kemudian Matnus Sarif, kemudian Khamsatu Mutun, kemudian Kifayah, terakhir Ummul Barahin dan Ad-Dasuki. Mohon panjhennengngan aparèng klarifikasi. Apa-napa panjhennengngan mè' ngako bahwa ampon pendidikan ka'dinto pas ta' kennal ka Allah Ta'ala? Ngèrèng. Èngghi, sakalangkong. Èngghi. Kejelasan dari bhâdhân kaulâ. Tamsil, syarè'at ka'dinto alias kètab, kan karangnga orèng. Mè' bisa orèng panèka ngarang kètab, polana orèng panèka onèng langsung ka Allah. Tanpa orèng panèka onèng langsung ka Allah, mè' ngarang. Lah, sedangkan yang ada di madrasah, bânnè karo kèng Mambaul Ulum, ngghi. Nah, di kalangan pesantren itu cuman membaca atau maca kadhughâ'ânna orèng sè ampon dhugâ. Masa asabâb maca ghulâ bisa ngennal? Padâ conto sanèka. È Sorbhâjâ bâdâ tabra'an, kalowar koran dâpa' ka Marombu. Dân ghulâ maca koran bahwa è Sorbhâjâ bâdâ tabra'an. Masa ghulâ onèng ka tabra'an sè asli? Kan statussa ghulâ panèka kodhu onèng langsung, pas baru bisa acarèta. Lha nèka pelajaran dân ghulâ. Sobung. Torè pong bâdâ pertemuan, ghulâ siap. Sabâb manabi dân ghulâ sala neng pangarahan dân ghulâ, sesuai nèka bânnya' ulama sè ampon rabu, kan siap mabhecce' ghulâ. Kan sanèka? Dhâddhi manabi ghi' bâdâ polè. Oke. Mangkèn, Ustaz, ka'dinto, èngghi, sesuai dengan aturan, kan ka'dinto ghi' buru, karena pertanyaan bânnya', masyarakat ma'lè lega. Ma'lè onèng yang sebenarnya, tidak sepotong-sepotong dâri panjhennengngan. Sementara ghi' buru ka'dinto bâdâ tello' permasalahan, karena ka'dinto sè maso' dâ' bhâdhân kaulâ bâdâ 10. Sementara ka'dinto atas dasar tello' permasalahan sampon èjâwâb otabâ klarifikasi sareng panjhennengngan, bhâdhân kaulâ samangkèn ngatorraghi dâ' forum, terutama para kiai, kaangghuy aparèng penjelasan otabâ pencerahan. Ngèrèng ka'dinto, Kiai. Èngghi. Èngghi, ngèrèng, Kiai.